Yo nok cerito wi kepado kito, yo katonyo caro yang utuk kito nok wak paga kito denge hatu, denge hatu. Caro yang utuk kito nok wak paga kito denge iblis ni ado berapo? Jawab katonyo, nah, yo kato geno, yo kato al-husun lil mu'minina minas syaitani salasun. Nah, yo kato al-husun, bermulo paga. Bermulo perkaro yang utuk nok tepihkan kito ni. Lil mu'minin, paga bagi ore mukmin ni ke. Nok paga daripado gapo? Minas syaitan. Daripado syaitan itu adalah salasun, adonyo tigo. Nah, ingak nah, paga utuk nok jago kito daripado iblis, daripado syaitan ni, kito keno wi buleh wak tigo perkaro. Artinyo, saloh satu daripado tigo perkaro. Kito keno ingak nah, kito wi buleh buak saloh satu daripado tigo perkaro. Mek hok mano so, buleh wak hok mano, wak hok tu. Kito beraso mudoh hok mano, kito wak hok tu. Gapo rati al-husun sini? Gapo rati eweh paga? Artinyo menepih. Nah, caro nok menepih kito daripado syaitan tu gapo rati? Lepah tu kito mari cek kito. Nah, kito kure hok mano? Di dale tigo perkaro tu kito kure hok mano, kito tamboh hok tu masuk. Nah, jange wi deh dio masuk dulu, tak ade nok kiro. Jange kito, ala ibarat mudoh-mudohnyo, nah, jange wi deh keno baru kito nok perubak. Yo tak ade kiro. Kito keno perubak sebelum daripado keno. Nah, sebelum daripado tak dok keno ซึมเศร้า ni, kito wak ko ni. Buke mari ซึมเศร้า po baru kito nok wak, buleh jugok balah tu. Tapi nyo lambak sikik. Yo deh keno, yo lambak. Yo ake keno, yo keno ado paruk mo kito ni. Nok buwe paruk tu yo payoh. Nah, sebab tu sebelum daripado kito lo ni kito tak dok keno lagi. Allah Taala tak dok bagi lagi bendo ni kito. Nah, kito keno ปรับ, kito keno sipe bele, wak paga bele-bele. Nah, banding nge kalu kito menane di riye gok, jange wi deh lemu masuk dulu baru kito nok wak paga. Nah, kito tane di riye ni, kito keno wak paga selalu doh. Kito nok tane di riye ko, kito nok tane dokong ke, kito nok tane kelapo ke nah, kito keno wak paga dulu. Jange wi sapa katonyo, tak apo, wak tak karik. Nah, bo lemu masuk, bo lemu masuk make, bo kambing masuk make, baru kito begaduh nok wak paga, mako tak nok deh. Lepah tu kito aja wak paga lah bele, apo dah nah? Baik. Lepas tu, Ka'ab bil Ahbar, yo kato geno, yo katonyo, al-husunu lil mu'minina minas syaitani salasun. Bermulo paga bagi ore mukmin, utuk kito nok paga kito daripado syaitan itu adalah salasun, adonyo tigo perkaro. Ado tigo nah, ingak wi molek, apo sajo tu ingak molek nah. Mano tek weh tigo perkaro tu? Nah, gapo tek weh paga kito pado sete tu tigo perkaro tu? Yang pertamonyo ialah al-masjidu husnun. Yang pertamonyo masjid itu dah adalah satu paga. แล้วถ้าโดนแล้วล่ะ? Nah, kalu keno doh, yo, kalu keno doh, tak apolah, kito ati royak setagi nah. Nah, kalu keno doh ati royak setagi, tak apo deh tu, nah, baru duk royak yo. Nah, kalu keno doh nok wak geno, setagi tak apo doh, yo ado ทางแก้, yo ado caro แก้ tu yo ado. Nah, cumo ke kito gi hok ni dulu, kito gi wi keno paga lo. Lepah tu apo kok mano ati kito แก้ meta lagi nah. Gapo ati yang pertamo, al-masjidu husnun. Bermulo masjid ni adalah husnun, satu paga. Ya, ingak mano lah? Masjid adalah satu paga. Sebab tu kalu ore jate, hok ni gi ko ore jate sikik nah. Ore jate ni kalu yo duk mai ulek-alek gi ke masjid. Ingak taruh nah, ore jate kalu dio suko ulek-alek, ulek-alek gi ke masjid, Hati dio ning nok jadi gapo, nok jadi lembuk. Nah, tok nok jadi แข็งกระด้าง, tok nok jadi ดื้อด้าน. Nah, kalu bahaso kapung kito, tok nok jadi kerah kain, deh, tok nok jadi kerah palo sangak. Ore yang suko ulang-alik gi kepado masjid. Kerano apo? Kerano yo duk dale paga sokmo. Reti kato ore duk suko ulang-alik ke masjid ni ke, ore ni ke, Allah Taala wak paga ke dio. Gapo? Sete nok mari uguk dio tok leh. Sete nok mari uguk dio tok leh, sete nok mari wak fitnoh dio tok leh, sete nok mari karu dio tok leh. Apobilo dio ni suko ulang-alik gi ke masjid, pagi gi sejik, pete gi sejik, duk mai ulang-alik ke masjid semato, ore ni Allah Taala jago dio daripado keno tipu dayo syaitan. Nah, sebab tu ore jate lah kito perhati. So perhati ore lah, kito perhati abe kito mudoh sekali. Kito perhati cik abe kito di rumoh. Kalu abe sapo dio yang suko ulang-alik gi ke masjid, ore jate ni mudoh nok kecek. Kito kecek pun jadi mudoh. Yo bawo kepado tok jadi kerah palo. Tok jadi kerah palo, tok jadi kerah kain, jadi mudoh bekecek. Ore yang suko ulang-alik gi ke masjid, kito kecek nge dio tu mudoh reti. Kito bekecek nge dio tu mudoh pehe. Kito bekecek nge dio tu mudoh keno moh kito panggil. Tapi sebalik, kalu ore jate yang mano kure gi ke masjid nah, nah apo nah? Kalu ore jate bawo kepado kure gi kepado masjid ni, Allah, nok jadi kerah palo. Mudoh bekai. Napok dok? Mudoh bekai lah, mudoh ขึ้นอารมณ์ lah, mudoh ฉุนเฉียว, mudoh, kerano apo? Duk royak doh ke, sete ni, apo yo masuk dale urak daroh bagi ore jate, yo nok jadi หัวแข็ง, nok jadi ดื้อด้าน. Nah, ไม่ฟัง, ore panggil ไร้เหตุผล. Duk hari-hari duk nok murih semato, tok leh po sikik mulo กระตุ้นอารมณ์ dio. Nok maroh lah, nok murih lah. Kerano apo? Yo takdok paga. Yo takdok paga. Habih tu, puak kito ni, nah, yang mano hok ado abe lah, nah, cubo buleh gok kecek-kecek nge abe kito gi sejik tek gok abe. Nah, kecek nge dio mano, buke suruh dio, ore jate ni, yo tok kene sekali คือคำสั่ง. Nah, ore jate yo ไม่ชอบ kalu สั่ง, hoi, gi sejik tek gok. Jadi, nah, kito keno kecek ด้วยหลัก ด้วยเหตุผล. Napok dok nah? Kito kecek ด้วยหลัก ด้วยเหตุผล. Nah, เหตุผล gapo? Royak dio. Nah, kalu kito duk mai ulang-alik gi masjid ni be, jadi satu paga kito pado syaitan. Sete, ore nok masuk sete dale lah. Kalu nyakik, perubak payoh hinggo. Perubak payoh kerano apo? Sete tu yo ลาม. Sete yo menarak moh kito panggil. Jadi perubak payoh hinggo moh kito panggil. Habih tu, caro yang untuk nok paga dio bagi ore jate dulu gapo? Keno gapo? Keno suko ulang-alik gi ke masjid. Keno suko daripado ulang-alik gi ke masjid. Maah deh, ambo tubik air hidung sikik. Ha, maah deh, keno huje berkali sikik deh, bawo kepado, nah, ado air hidung sikik male ni. Maah sikik deh. Male ni buleh ado air hidung sikik. Nah. Habih tu. Apo yang kelik ko pemirsa kito gapo? Nok oyak katonyo, caro yang untuk nok paga kito ore jate ni gapo eh? Jawab je. Keno rajin ulang-alik kepado masjid. Napok dok nah? Keno ulang-alik kepado masjid. Nok oyak kato ore dio suko ulang-alik ke masjid ni, hati dio nok, ore panggil nok mudoh lembuk. Hati mudoh lembuk, yang ni bekecek pun mudoh reti. Nah, ore panggil ไม่ค่อยจะขึ้นอารมณ์ mano. Nah, อารมณ์ไม่ฉุนเฉียว. มัน kato อารมณ์ไม่ค่อยฉุนเฉียวสักเท่าไหร่นะ อารมณ์ dio tu buleh ประคับประคอง moh kito panggil. Nah, tapi sebalik kalu ore jate gi kure ke masjid nah. Apo nah? Kalulah ore jate yang kure gi kepado masjid. Nah, tok malah gi ke masjid gapo, bawo gapo, bawo kepado mudoh อารมณ์. Mudoh ขึ้นอารมณ์, mudoh maroh, deh, mudoh maroh, lagi pulok nyo mudoh bekai, nah, lagi pulok nyo mudoh gapo, mudoh daripado kepanase lah dio panggil. Kerano apo? Kerano asy-syayatin, kerano sete dale tu. Nah, kawe pekakah sete duk dale sakni tu membawa kepado uguk dio. Nok kontrol dio. Dio sendiri tu nok kontrol dio payoh. Dio sendiri nok kontrol dio tu tak pandai. Kerano apo? Kerano habue sete duk dale urak daroh tu dio banyok doh. Habih tu keno ke. Keno ke nah, kito ore jate ni wi kaba lah. Kito ore jate ni keno kaba. Habih kaba mudoh-mudoh je kaba. Geno ni aku jadi mudoh pongoh. Geno ni aku ni mudoh bekai. Wak apo ni aku mudoh ฉุนเฉียว. Wak apo lah aku mudoh panah อารมณ์ tak keno sikit geno aku beraso nok murih nok gapo ni ทางแก้ที่ดีที่สุด gapo? Keno gapo? Jawab keno aja ulek alek gi ke masjid. Suko ulek alek, pagi masjid, pete gi masjid, tengoh hari gi masjid, male gi masjid. อาการ bek ni yo nok ke ผ่อนคลาย tubik. อาการ ni kerano apo? Sete yo lari tubik, sete yo nok duk tok leh. Nah, itu ข้อแรก bagi puak kito. Ore panggil hisnun, satu paga bagi kito ore jate. Tak dok payoh lah caro wak paga untuk nok jago kito pado sete. Gapo paga dio? Yakni kito ore jate nah, berat yakni gapo? Keno ulek alek suko gi kepado masjid. Nah, apo nah? Suko ulek alek gi kepado masjid. Satu, ข้อแรก ผ่านไป nah. Yang keduo, hok ni gi kepado ore betino pulok nah. Yang keduo. Yang keduo, paga kito daripado sete. Nah, paga kito daripado sete gapo yang keduo? Yang keduo ialah zikrullahi hisnun. Yang keduonyo lah, ore panggil gapo? Kito dok zikir kepado Allah. Dok sebut subhanallah, dok sebut alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Rajin dok zikir, tak kiro lah zikir popo ke ikut, asal wi kito duk dale garise zikir. Neh, nok baco subhanallah ke, nok baco alhamdulillah ke, nok baco la ilaha illallah wallahu akbar ke, nok baco la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim ke. Reti gapo? Reti katonyo apobilo kito aja wi kito lekak zikir. Nah, apobilo kito aja diri kito wi lekak, wi basoh, wi muluk kito, lidoh kito ni basoh denga zikir ni ke, mako zikir tu gi jadi hisnun, gi jadi satu paga bagi kito. Napok nah? Zikir tu jadi paga bagi. Paga gapo? Paga kito daripado syaitan. Yo paga kito. Nah, rajin berzikir, nah, wi ado maso lah. Maso yang untuk kito berzikir tu. Nah, wi ado maso. Nah, ikutlah. Sebut kato zikir ni yo umum. Sebut kato zikir ni yo luah. Napok dok? Sebut kato zikir yo umum lah, kito raso suko gapo. Kito raso suko subhanallah, ha, subhanallah. Nah, pah kito wak lah. Subhanallah buleh 100 kali ke sehari. Alhamdulillah 100 kali ke sehari. La ilaha illallah buleh 100 kali ke sehari. Ikutlah di atah habue kito. Oh, nah, pah tu tubik natijoh. Natijoh gapo? Keno kito ni beraso mari lemoh, mudoh lemoh. Nah, kito ore betino ke? Nah, kito ore betino ke kade-kade mari mudoh lemoh, mari mudoh lemoh, mari mudoh tarok deh. Apo sikit koke-koke monyok, kito ore betino. Kito tak keno murih kok lain, kito keno murih lek kito sendiri. Gapo? Buleh jadi kito kure apo daripado zikir. Kalau kito berat lek zikir sikit. Nah, berat lek zikir sikit. Wi banyok katik baco. Napok? Wi sapa setengoh je ke keno. Setengoh je ko duk alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ha, buleh seje. Oi, tak lamo raso tu yo nok tubik sendiri. Perasae ซึมเศร้า, perasae เหงาแฮง, perasae โดดเดี่ยว, perasae เดียวดาย tu. Yo nok lari tubik sendiri. Bahke Allah Taala capok kito wi ado semangat, wi ado kito ni ado kekuate, tidok jadi ore lemoh. Ninggo mudoh lemoh lah, sikik-sikik moyok. Bo tok keno nge hati dio sikik, ore betino deh. Bo tok keno nge hati dio sikik mulo moyok. Deh tu ke, mulo mudoh mengaju deh. Keno ore dok เอาใจ, keno ore dok yo, yo, yo. Allah, apo jadi gitu? Tok leh. Neh, kito keno uboh. Uboh gapo? Keno kelik murih lik kito. Ha, aku ni bokali kure zike, bokali. Aku ni berzike kure. Tok kiro lah. Sebab kato selawak pun zike jugok. Selawak pun zike jugok. Lah gilo apo sajo. Maksudnyo, nok wi kito ado maso utuk zike ate. Napok doh, eh? Nok wi kito ado maso utuk zike ate. Ikut lah lepah semaye buleh 20 kali ke. Nah, lepah maye Zuhur 20, lepah maye Asar 20, lepah maye Maghrib 20. Maksudnyo, nok wi kito ado zike harie utuk kito. Nah, tokse wi kito dok main galik, kade-kade kito ni kade galik denga talipong, hinggo takdok nok zike. Jadi ke, galik denga talipong, hinggo babo เสียงหวีด. Oh, yo maah nah. Nah, maah nah, male ni sebab ambo dok royak tu lah, male ni tu soro ni bose sikik deh. Male ni tu agak maah deh, yo, male ni soro tu jadi bose sikik. Male ni tok tahu lah, puok dio rayo bokali. Neh, male ni kawe puok binate ni yo rayo caro dio bokali, hawo huje, ado turun lebaknyo hari, hawo male ni huje lebak ke. Nah, aka bunyi soro male ni yo, soro tu soro ni yo kobok wah. Demo hok duk dale denga lah tu deh. Ambo hok duk sini ni berak gi lagi. Nah, demo duk dale, yo ฝนตก yo, nah. Demo duk dale tu pun, demo denga derah doh. Ambo duk dale ni ni suyok gi lagi nah, tapi ambo duk ประคับประคอง lah, duk ประคับประคอง nah, duk ประคับประคอง. Tapi tu, yo, kalu yo gi ado punoh อารมณ์, yo จะจบ selalu doh. Nah, dio ado punoh อารมณ์, yo จะจบ. Kerano apo? Kerano ambo duduk denga dale soro yang bose. Nah, ambo duk dale soro bose, pah yang keduo puloknyo, gi takdirnyo gi ado komen tok molek-molek, gi ado komen hok ri rusok hati tu, yo terkade yo อารมณ์ฉุนเฉียว. Nah, อารมณ์ yo จะมาแรงเป็นพิเศษ. Pah tu male ni ado ประคับประคอง ni. Ado ประคับประคอง, tokse wi jadi โหด sangak nah. Pah tu kok-kok dok gi gitu yo. Sebab ambo ni รบกวน banyok. Nah, sebab deh, nah, yo sebab itulah dok royak semula ambo ni, maso ambo muzakarah yo tok leh รบกวน. Yo, ไม่มีสมาธิ. Nah, yo tok leh ado ore mari รบกวน. Ha, mari sebab tu ambo ngaja, kalu ado budok siak. Nah, ambo nok ngaja tok leh deh, mengaja-ngaja budok lalu krek siak, yo habih pi lalu lah. Habih tu, deh, napok doh nah? Ha, เสียงอะไร babo ni, soro ni, soro cirik lah, soro gapo tok tahu lah. Nah, somo-somo tok nyo kuak mano. Nah, somo-somo takdok kuak male ni, kok mano nyo kuak ni neh. Yo buleh nok cubo ime ambo ni lah. Kato setaro mano sangak. Ok-ok ha nah. Apo kok mano tu ok-ok sikik nah. Bis kato. Neh. Ha, baik. Ha, gapo kito nok kecek nyo ni? Ka'ab bil Ahbar katonyo, "وذكر الله حسن." Bermula kita zikir kepada Allah Taala itu adalah حسن. Moh kita panggilnya satu pagar bagi kita. Habih tu, untuk kita nak menepihkan akan syaitan, nak menepih gapo ni ke, yo kita kena ada zikir. Hok besar sekali gapo, hok besar sekali? Hok besar sekali ingat taruh ni, ayat kursi setiap kali lepas semaye, hok ni kita jangan tinggal. Nah, kita jangan tinggal nah. Setiap kali kita jangan tinggal gapo? Ayatul Kursi. Ayat Kursi ni kena wi boleh baca so setiap kali lepas semaye, walau bagaimana gaduh lorak setara mano sekalipun, kena wi boleh baca weh ayat-ayat Kursi tu. Nah, sebagaimana satu pagar bagi kita. Napok doh? Itu adalah satu pagar bagi kito. Jange kito takdok apo eh. Takdok baco ayat kursi pun takdok gapo eh. Jange. Nah, ayat kursi kito keno ingat katonyo bendo จำเป็น, bendo penting bagi kito. Deh, baco ayat kursi sokmo neh, itu satu pagar tu. Ore panggil zikir. Sebagaimano menjadike zikir kito lepah pado semaye baco sokmo. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Ha, tu baco sokmo yo. Hok mano baco doh, baco gi lah. Ambo dok royak nyo bagi puok kito hok mano wak tak karik lagi. Yang mano hok takdok buleh wak baco lagi, keno dok istiqomah baco, keno ฝึก. Apo dio? Yo keno dok ajar, nok ajar, wi lekak kito. Wi lekak keno, wi beraso kato lepah pado semaye, setiap semaye waktu, kalu kito tak baco ayat kursi ni, wi teraso kato takdok sudoh lagi. Bilo kito sudoh? Apabilo kito buleh baco Ayatul Kursi. Kenapo? Kerano itu adalah satu pagar kito daripado kacauan syaitan. Nok pagar kito, nok jago kito. Dio keno doh ni yo payoh. Nah, dio keno mari yo letih. Dio keno doh ni yo nok lekak, mo kito panggil yo nok lekak parut. Yo ไม่หายขาด perok nah. Dio kito biaso keno doh, yo หายขาด tu yo payoh. Cumo kedok gitu lah. Nah, yo keno pakai maso wi lamo, neh. Keno pakai maso lamo. Sebab itu nok beringat kepado puok kito, hok yang mano takdok keno gapo lagi, jago-jago lah. Jange wi de keno. Sebab apo? Takde kito nok ubat, takde. Tak pade. Lepah tu keno jago gi molek bade-bade kito pun supo. Lagi pulonyo, kito keno cede pulok เกราะป้องกัน kito. Nah, tu ambo royak hok mudoh tu อ่านไม่เป็น deh. Hok tu kato อ่านไม่เป็น. Pah yo keno belajar lah. Nah, อ่านไม่เป็น, kito keno gi เรียนรู้, gi tanyo ore panda. Napok doh nah? Ke kito nok duk nge อ่านไม่เป็น sokmo. Kito keno gi cari lah. Kito keno gi tanyo ore, gi mengaji semulo. Napok doh nah? Kalu kito mugo, kalu kito kaba, kalu kito ore beraso nok baco, tapi kito tok panda, kito keno usaho lah. Usaho gi cari ore panda, itu nok ajar sikit weh, kawe. Baco ayat-ayat kursi, baco bek mano. Nah, wokah lah mano, panye panok di mano, apo ko. Kito keno gi cari lah. Buke nanti coko, kawe dok panda, tok leh, tak panda, tok leh lah. Kito keno panda. Keno usaho. Napok dok? Hok malaikat usaho doh habih cekak doh tak panda, takdok roh tu. Tapi sebelum daripado kito nok kato อ่านไม่เป็น tu ke, kito keno tanyo dulu. Kito ngaji dok lagi? Kito bersungguh ke dok lagi? Kito mujahadah ke dok lagi? Napok dok nah? Ha, sebab itu keno jago. Ade keno doh gak weh. Nah, banyok. Nah, banyok lah ore ni yang ambo biaso dok gi hala lah nah. หลังละหมาดทุกครั้งและก่อนนอน yo. Nah, yo, banyok lah ambo dok gi hala gapo no Allah, nyanyo, demo kade ado jadi kerah. Nah, dok biaso dok gi hala demo sikit sebanyok, yo jadi kerah begitu gi juga. Jadi kerah. Ha, yolah, jadi kerah, tubuh bade jadi kain alih. Ha, kito keno siuk lah, keno gapo. Yo keno banyok perkaro. Habih tu, jange wi de, jange wi de keno bendo lapih tu sangat. Sebab apo? Sebab de keno doh, yo nok tingga bekah. Pehe dok? De kito keno doh, yo ไม่ค่อยหายขาด, yo nok ado bekah, yo nok ado kese, yo nok tingga parut, mo kito panggil. Habih tu, sebelum pado keno ni, kito keno ado zikir. Nah, hok tu hok kito royak พื้นฐาน, hok kito royak. Hok tu hok พื้นฐาน. Nah, pah tu zikir hok pisek ni yo banyok lagi. Nah, amale-amale hok pelik-pelik, hok demo duk wak amal tu banyok kalo wo lagi hok tu, hok ni yo payoh gi lagi. Tapi kito ambik แรกเริ่ม dulu, kito ambik hok mudoh dulu gapo? Yakni kito baco Ayatul Kursi setiap kali lepah daripado sembahyang. Setiap kali semaye, baco ayat kursi. Insya-Allah menjadi pagar, menjadi benteng, menjadi กำแพง untuk sete mari ugut kito tak leh nah. Tu molek-molek. Hok mano hok duk wak baco doh tu come lah. Nah, molek-molek lah. Hok mano hok duk baco doh tu, alhamdulillah, sebagaimano kito mari panah. Nah, yang mano hok tak dok buleh baco lagi, keno buleh baco lah. Nah, yang mano hok tak dok buleh baco lagi, duk main ralik po lagi, nah. Yo tak apo lah, maso ni kito gagoh. Nah, apo nah? Maso ni kito duk gagoh, maso kito duk kuat, tak apo yo nok kontrol kito tak leh. Hari mano kito lemoh, hari mano kito tak rok, hari mano kito lemah, ha, yo nok kijo, yo มีสิทธิ์, yo ado พละ, yo ado พละกำลัง dio. Nah, apo nah? Supo ore duk make น้ำกระท่อม. Deh, supo ore duk make น้ำกระท่อม, supo ore duk make bendo mabuk, make yaba, make gapo. Lo ni tak apo, mugo bade kito kuat. Kito ado ร่างกาย gagoh lagi, yo buleh sekatkan, yo buleh kontrol, yo buleh gapo lagi. Tapi hari mano deh bade kito lemoh, hari mano deh bade kito rusok, yaba hok kito make yo nok ลาม, yo nok kijo dio. Arok hok duk make yo nok mulo jadi. Janu hok kito duk make, ganyo hok kito duk isak gapo ni ke, yo nok เริ่มทำงาน. Lo ni yo tak ทำงาน, mugo bade kito gagoh, mugo bade kito kuat. Napo nah? Mako syaitan pun semace tu. Yo masuk duk dale urat daging daroh kito lah. Tak apo, ko kito gagoh, ko kito kuat, yo nok wak apo tak leh. Tapi วันไหน hari mano kito อ่อนแอ, hari mano kito lemoh, hari mano kito tak rok, yo จะเริ่มทำงาน, yo จะเริ่มเล่น. Nah, pah tu tak de lah. Yo nok main tu yo tak de lah. Gitu nah. Habih kat tu. Duo lah nah. Duo lah nah. Duo lah tu. Ingat molek. ข้อ 3, ข้อสุดท้าย pado male ni. Nah, yang tigo, gapo yang tigo? Yang tigo ialah satu حصن, satu pagar pulok bagi kito. Nah, kito keno pisoh wi ado pagar dale kehidupe kito. Gapo pagar yang ketigo weh? Ialah قراءة القرآن حصن. Ialah kito bacokan akan Al-Quran itu adalah حصن, satu pagar bagi kito. Satu pagar. Rajin baco Quran pagi pete, pagi pete, pagi pete. Rajin duk baco sokmo tu deh. Allah, mako diri kito baco Al-Quran tu leh menjadi gapo ni? Menjadikan حصن, jadi pagar bagi. Sekure-kure, lek pagi baco, lek male baco. Tu nok wi come. Kalu kito tak de nok baco tengoh hari sekalipun, kito tak de nok baco pete sekalipun, nah, kito baco pagi, apo lah? Lek pagi, pah tu lek male. Bangun pado tido lepah maye subuh kito baco, nok tido male kito baco sikit. Ore panggil gapo? Ore panggil baco Quran kapek. Nah, apo nah? Nah, apo nah? Kito baco Quran pese kapek. Jadi baco lek pagi sikit, pah tu baco pulok nok tido sikit. Wak kapek mo kito panggil. Tak kiro lah baco Quran, hinggo ado Nabi kato, sapo-sapo dio baco Suratul Baqarah dale rumoh. Deh, Nabi kato sapo-sapo dio yang baco Suratul Baqarah dale rumoh, Suratul Baqarah kito bunyi sokmo tu lah. Alif Lam Mim. تنزيل الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Sapo-sapo dio yang melazimi baco surah Al-Baqarah dale rumoh, mako Allah Taala akan tak capokkan iblih dan sete masuk dale rumoh tu. Nah, Allah Taala sekat. Sete iblih nok masuk duk dale rumoh tu tok leh. Bilo? Apabilo kito melazimi baco Suratul Baqarah dale rumoh. Nah, napok dok? Baco Suratul Baqarah yo. Yo rumoh ni nok ceh tak payoh kato ado hatu, ado iblih. Yo tepak dio ado hatu noh yo ni. Tepak dio ado hatu, tepak yang ado iblih ni. Bo kito masuk dale rumoh dio, yang pertamo semenak. Raso lemenak, pehe dok? Rumoh mano yang ado hatu, tepak mano yang ado iblih, dio kito gi pak ni, yo nok beraso menak, beraso tak arok, raso lemah, raso lemo, raso geno, tak tahu. Ceh tu, rumoh tu ado bendo tak molek. Deh, yang keluar dari rumoh tak molek dio kito gi, bagi ore ado amale lah. Bagi sapo dio yang ado amale, dio kito masuk dale rumoh pak, yo nok diri bulu romo. Yo nok mari di kito. Nah, hak ni bagi ore ado amale lah. Bagi yang kito ado wak amal ratik-ratik nah. Kito gi pak rumoh ore tu, kito tahu bagi ado tak ado, yo nok mari suo ngan kito. Supo kato yo nok mari tepuh ngan kito. Yo ado ความรู้สึก. Gapo ความรู้สึก? Diri bulu romo, bulu romo nok mari, bulu palo pun duk die-die. อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ yo nok mari, ha, keno ni, ha, yo nok mari. Nah, tapi kalu kito tak ado wak amal lah, kalu kito ore pese kure amale, ore tak berahi wak amal mano, dio kito gi tak mari berasae tu. Yo mari berasae gapo? Yo mari berasae lemoh. Napok dok? Bo masuk dale rumoh tu deh, raso moyong, raso menak, raso tak arok. Yo nok mari tu. Mari lemoh, mari menak, mari berasae tak arok, nok nyawo sikak, nok nyawo jadi tak nok deh mano, yo nok mari nah. Kenapo? Yo ado bendo tu mari duk karu kito. Sebab tu, keno gapo? Keno baco Al-Quran. Napok nah? Sebab tu kito nok murih ke yo pun tak leh. Napok dok? Kito nok murih kepado hatu, kito nok mari kepado sete pun tak buleh. Ha, keno? Hei, kerano kito tak ado wak paga. Mugo kito tak ado wak. Supo kito nok murih ke lemu. Nok murih ke lemu, nok murih kok kambing pun kiro jugolah. Ha? Pade lemu gi duk make di riye kito. Pade kambing gi duk make anok dokong kito. Mugo kito tak ado wak paga. Napok dok? Mugo kito, tera kito wak paga tak apo, ha. Ni supo tu, nok murih kepado hatu iblih sete pun tak leh. Ha, mugo kito tak ado kerok lasong. Kito tak ado cede lasong, kito tak ado wak paga lepah, ore panggil duk, napok dok? Lepah duk terboge gitu, nyo mari dio apo? Yo duk yo ado ke. Hatu sete yo pese nok menupe. Hatu sete yo pese nok tupe, nok menupe kito duk buko supo banih, supo kurak. Supo kurak. Kurak lah, pana lah, bute gata lah, hok duk di bade kito. Nok murih ke dio pun tak leh. Kito nok murih kepado pana, nok murih kepado bute gata, nok murih kepado kurak tak leh. Ha, keno? Ha, mugo kito malah maning. Kito malah sabung. Kito tak suko duk bersih. Kito suko duk dale garis cemar polok tok. Pade yo mari duk ngan kito. Pade yo tu jadi bute gata pun. Pade yo tu jadi pana pun. Pade yo tu jadi kurak pun. Ha, keno? Mu tak ado maning. Pah kalu mu maning pun mu tak sabung. Napok dok nah? Mu maning pun mu tak sabung, mu gapo pun mu dok. Ha, baik pade. Apo tu? Kito keno พร้อม lek kito. Napok dok? Kito keno baiki lek kito. Kelek ปรับ lek kito. Lah ni ngan amale, ngan zikir setaro mano kito ni. Ngan masjid setaro mano duk ule gi ke dok. Nah, napok dok nah? Dengan Quran ni balah mano kito. Betul yo keno duk pikir. Kito ore mukmin duk royak ni. Kito ore mukmin. Betul ore mukmin yo ado Nabi kito ajar siap ni gini nah. Wak gitu deh, wak gini deh. Tapi kito yo tak ambik berat ti. Kito tak ambik jadi berat ti, kito wak mudoh-mudoh, kito wak tak karik, kito wak main-main. Tak apolah wak tak karik, wak main. Lepah dio keno mari. Dio mulo keno mari, tak ado nok kiro gapo. Sebab tu, jange kito gapo, pepatoh Melayu ke. Nah, pepatoh Melayu gapo? Cede payung sebelum hujan. Tak itu ke? Kito keno cede payung, jange wi deh huje mari baru nok buleh beli payung. Tak deh lah. Nah, cede payung sebelum hujan. Nah, napok lah? Ha, supo tu, kito cede amale kito wi siap belako, apo sin gapo siap, insya-Allah. Nah, gapo weh? Penyakit tu tak akan, penyakit apo? Penyakit hatu, penyakit iblis, Penyakit gapo ni, dio tak date mari kepado kito. Tapi sebalik bagi kito hok keno doh, bagi hok puok kito hok keno doh, บางคนนี่โดนมาแล้ว นะ Dio jadi ซึมเศร้า dio jadi เหงาแฮง dio jadi moyok. Nah, penyakit itu. Nah, ado setengoh dio jadi keno doh, dio keno doh. Dio jadi nyakit, sehari sega, 4 hari tak sega. Alah, hari ni kok อารมณ์ดีๆ besok jadi biaso lain pulok. Nah, hari ni kok ramah lah, muko yak kenyih-kenyih, suko. Bo esok pak moyok. Moyok pulok doh. Kalu dio jadi gitu, ke moyok, ke gapo, ke moyok, ke belako. Kenapo? Kakah dale yo doh habih. Sebab tu, kito keno gapo, เริ่มนับหนึ่งใหม่. Gapo นับหนึ่งใหม่? Gapo? Kito huno-huno kelik. Huno kelik kito ore jate, kalu kito peseng po amo ya nah, kito ore jate. Kalulah kito ni jadi mudoh ใจร้อน, mudoh ใจร้อน, mudoh ขึ้นอารมณ์, mudoh ฉุนเฉียว, apo nah? Mudoh panah, mudoh bekai lah kejap bahaso kapung gaponyo. Ha ni gapo ni? Jawab, kito ore jate keno suko ulik-alik ke masjid. Mako diri kito ulik-alik ke masjid tu lah, yo nok pelepah kito, nok buwe bendo tu tubik dale kehidupe kito. Bagi ore jate. Ore betino pun serupo, ore betino, nah, kalulah kito jadi mudoh ซึมเศร้า. Kito ore betino, kalu kito mudoh เหงาแฮง, mudoh tarok, mudoh lemoh, gapo-gapo sikit lemoh, nah. Dio lemoh mari lah wak gapo lah. Dio lemoh hari wak gapo tak mau keno duk dio gitu. Ha, kito ore betino keno kelik gapo? Keno kelik huno, kelik ambik lek zikir tu banyok. Apo nah? Kito keno banyok kelik lek zikir wi banyok. Nah, kelik wi banyok baco la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ikutlah. Napok nah? Artinyo apo? Raso malah kato lah tuka, tuka apo? Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yo bendo lape ni, yo tak ado hospital, yo tak ado ubak. Apo ambo duk kaco teke ni? Kenapo? Kalu kito keno bendo pesen ni nah, kalu kito keno bendo pesen ghaib ni, yo hospital, yo ubak tak ado. Kalu kaco gi hospital, yo kaco wi ubak parai, yo kato kito kure tido. Kalu kito gi hospital, yo kato kito kure tido. Yo kato kito keriak. Yo wi ubak tu. Ubak keriak nge ubak kure tido. Pah tu duk kelik duk keriak semato-mato lah. Nah, sebab tepak ke gapo? Keno ke denge amale. Kito keno ke denge amale. Palo ni kito tak tahu. Kito keno nyakit sete. Kito keno habue syaitan. Tapi kito tak kena kato penyakit ni pado sete. Kito gi cari bomo. Pah tu bomo yo wi gapo? Yo wi ubak apo bomo yo tu. Kalu yo cek kito, ha, demo kure tido. Allah, tak wi kure tido, namo tido tak jenero. Dio keno bendo ni nok ke, yo tido dok nero. Pehe dok? Dan kito keno pesen hatu iblih ni, yo kito tido tak jenero. Nok nero ke dak? Bo nok nero yo mai kosek kito. Bo nok yo mai karu kito. Kade-kade yo masuk dale mipi, yo masuk dale ngiga. Napok dok? Masuk dale mipi, dale ngiga, kito lemah, aiknyo wak kito. Pah nok tido keno. Bo nok jenero, bo nok jenero, cak yo mari. Bo nok jenero, cak yo mari. Pah tu duk keriak. Pah tu kito duk keriak muko. Ore kito dio tak tido, yo nok keriak. Kan wak keno muko kito nok tido. Kito ตั้งใจจะนอน. Bo tido pak nyo mari gelitik kito, mari jolok kito, mari kito. Bo tak keno. Ha, tu mula. Mula keriak, pah hok lain nok mari lah. Daroh tinggi pun nok mari, kecing manih pun nok mari. Yo nok mula mari belako. Kenapo? Kerano kito duk pero bendo ni. Kerano kito duk pero lah apo? Kito pero ni. Kenapo? Kito tak buat persiape dan kito tak buat jago eh. Ha, tu deh. Ambo ni duk royak ke demo ni, ambo ผ่านมา ambo เคยเจอ Ambo เคยประสบเหตุนะ Yo ambo, wak apo ambo deh royak demo? Sebab apo? Sebab ผ่านมาด้วยตัวเอง ผ่านมา นะ โดนหนักพอสมควร นะ Ambo ni โดนหนักพอสมควร นะ Ambo ni sapa nok tido dale rumoh tak leh. Nok royak wi, อาการ hok ambo keno dulu deh. Nok tido dale rumoh tak leh. Tido dale rumoh sepok ore lepa baru pi. Sayo ni masuk tido dale rumoh pak deh, tak leh sapa seje. Sepok ore ambik api lepa, rung, ado panah tubuh. Oh, nah, letih maso tu lu, nah, parok. Tak leh buleh tido. Nah, nok tido tak leh, nok apo tak leh. Allahu Akbar. Nah, mako ambo ย้อนกลับ tukar sebenar. Tukar apo? Tukar, ha, kito tahu, ha, aku kure baco Quran. Ha, aku kure zikir. Ha, aku kure tu kure ni. Ha, lepas tu kito mari เสริม semula. Kito mari ปรับ semula, mari ปรุง semula, mari ปรุงแต่ง semula gapo kok mano. Alhamdulillah, lamo kelamo Allah Taala koko tubik, koko tubik bendo tu. Yo gitulah dah. Dok royak ke demo ni, buke royak wi ke demo dok, royak อาการ hok ambo biaso bejupo. Lepas tu ambo hingo, kenapo ni kito wak pasal ni yo. Yo, ambo dok berzikir lah sikit sebanyok, kito ado rajin jugok kito pun. Tapi wak sekadar kito rok nok buat. Napok doh tu deh? Habih kat tu nah. Ha, baik kalu gitu deh, kito สรุป nah, kito สรุป ใจความ hok kito kecek muzakarah, tazkirah pado male ni gapo weh? Jawab katonyo, caro yang untuk kito nok pagar kito pado iblis, caro yang untuk nok pagar kito pado syaitan, tigo perkaro. Gapo? Yang pertamo, ore yang suko ulik-alik gi masjid, ore ni satu hisnun, satu pagar bagi dio. Yang keduo, nah, ore yang gapo? Ore yang suko zikir, jadi hisnun bagi dio. Yang tigo, ore yang baco Quran, ore yang istiqamah daripado baco Al-Quran, mako Allah Taala jago ke dio. Nah, gitu deh. Habih dah di atas tazkirah kito, cukup seje pun lah, 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเต็ม deh male ni dah, 1 ชั่วโมงเต็ม ni yang kito muzakarah deh. Alhamdulillah, nah, baik nah. Sebelum daripado kito nok gi ke mano gapo tu, kito gi kepado soale sikit deh. Takut puok kito dale ado คำถาม neh. Yang mano puok dale kito ado คำถาม, ado gapo buleh nah. Sayo sahabat kito hok duk dale ช่อง bagi เพจ deh. Nah, hok ช่อง lagi เพจ neh, hok mano tak dak share minto tolong share sikit deh. Hok mano tak dak share lagi, nah, minto tolong share. Nah. Hok mano tak dak share, share sikit deh. Hok mano masuk doh. Yang mano tak dak share. Nah, minto tolong share sikit deh. Hok mano masuk doh tak dak share, minto tolong share sikit deh, puok kito deh. Hok mano share, share deh. Baik. Baik, kito lagi kepado soale dah lah. Soale kito duk tunggu soale sikit deh. Kito lagi kepado soale sikit deh. Ado ke dok dale ช่อง ni ado dok? จริงๆ บาโบเราก็เคยเหมือนกันเกือบปี Ha. Nah, banyok ore keno jugo bahaso dio lah. Nah, dio bahaso dio, meno lape, keno kecak ate sikit sore. Keno kecak wi ado รสชาติ begitu panggil nah. อย่างน้อยก็มีรสชาติ nah. Deh. Hok mano tak dak share, minto tolong share deh. Baik, sambil daripado kito dengarkan, nanti nok jawab soale puok kito, ambo nok tok melek บัญชี neh, takut yang mano sekare kito beraso nok saham deh, beraso nok saham, beraso nok kongsi dale เพจ kito, buleh nah melalui akaun bank hok duk dapat tu deh, 174 861 68 ธนาคารกสิกรไทย. Terima kasih kepado abe Awatan kito yang tolong tok melek บัญชี deh. Baiklah, kito lagi kepado soale, ado dok คำถาม nah? Sapo dio ado คำถาม เริ่มเลย deh. Bagi puok kito yang mano ado soale, ado คำถาม gapo เริ่ม nah, ambo duk buat persiape nah, untuk nok, nah, ambo jadi nok buat persiape dah ni. Nah, ado apo nok soal, dan ado apo nok tanyo, insya-Allah nah kito akan buko puok kito deh. Ado dok? Nah, buko-buko start. Nah, sambil kito tunggu-tunggu sikit deh. Yang mano hok nok tanyo gapo tu buleh deh. Dale ช่อง เพจ ado dok? Duk tengok dale ช่อง เพจ sikit deh. Dale ช่อง เพจ kito ado dok male ni? Nah, share tek dah, masuk dah, share tek dah. Katonyo duk tengok dale ช่อง เพจ neh, ช่อง เพจ kito ni tak ado neh, tak ado di เราก็เคยเหมือนกัน neh. Nah, ado dok? Nah. Ado dok? Nah. Ha, nah. Ado dok? Nah. Ha, ado sikit. Yo, assalamualaikum, apo nah, nok tanyo. Kalu ado sikit, date Malaysia ke keno, yo tanyo. Assalamualaikum, nah, apo? Nok tanyo pasal adik-beradik, buleh kito nok nasihat mace mano, buleh pasal si. Ha, nok nasihat adik-beradik ke. Yo, masalah adik-beradik ni caro nok nasihat dio nyo ialah gapo weh? Hok ni yo keno pakai psikologi sikit, keno pakai ni sikit lah. Caro kito nasihat ke adik-beradik, yang pertamo, kito keno bowok bendo hok adik kito suko. Misalnyo adik kito ni, kito tahu kato adik-beradik kito sore ni yo suko make tom yam. Kito keno bowok tom yam gi. Utamo sekali bowok bendo hok dio suko hati dulu. Bowok tom yam lah, bowok gapo lah, wi ke dio. Nah, wi dio sene hati, wi dio tenang dulu, wi hati dio tenang dulu. Barulah kito nasihat, royak jale wi dio, baru yo. Nah, tapi kalu kito gi pasal gaduh-gaduh, pongo-pongo gi apo-apo, kalu tak leh, tak leh. Caro dio. Nah, caro yang kito nok nasihat kepado ore, kito keno bagi ke perkaro hok yo suko dulu. Nah, kito keno tahulah, kato adik-beradik kito sore ni yo suko ngan gapo. Yo suko ngan gapo. Misalnyo, yo suko make roti, ha, kito beli roti wak gi. Mako dibeli roti pun kito jange gaduh. Nah, jange kito gaduh. Nah, kito wi yo make gapo siap dulu, wi napo hening molek, tengok air muko napo sederhano molek, barulah kito mukadimah. Nah, gitulah. Nah, pasal sehe. Oh, pasal sehe. Nah. Nok tanyo pasal adik-beradik, buleh kito nok nasihat mace mano buleh. Ha, royak dio lah. Royak caro dio kato, penyakit ni tu salah satu pado penyakit keno sehe ni. Nah, penyakit keno sehe ni. Lepah tu keno usaho lah. Yo kade-kade ore keno sehe, yo tak khabar kato yo keno sehe. Napo nah? Ore kito kade-kade yo keno sehe, tapi yo beraso kato yo tak, ore panggil ore penyakit, tapi tak dok beraso kato penyakit. Ha, ni susah jugo. Ore penyakit, tapi yo tak dok beraso kato dio penyakit. Ha, ni pun satu balo jugo, payoh nok berubat ore raso ni, ya. ผัวเมียนั้นละหมาดตกไหม ผัวเมียน้ำละหมาดตกไหม Jawab kato jatuh ni. Bilo-bilo tu, nah, ศัพท์ yang kito nok tulih, keno tulih, ต้องใช้คำว่า ผัวเมีย dio jadi bunyi huduh, bunyi เหี้ยมโหด ซาดิสต์. คิโตใช้คำดีๆก็ได้นะ เชีย แล้วก็สามีภรรยา เนี่ย น้ำละหมาดตกไหม Nah, yo pakai, keno pakai bek tu. Yo istilah pe nah, istilah yo ผัวเมีย ni istilah dale media lain. Nah, ภรรยากับสามี ni yo keno guno lapai comel sikit. Yo, kito nok tanyo soale masalah ugamo ni, kito keno ใช้คำดีๆ. Nah, ore panggil ใช้คำ wi napok kato ผู้ดี sikit nah, ผัวเมีย ni napok แบบดุดัน nah. Napok ดุดัน napok เผ็ดร้อน nah. Tok leh, kito keno ใช้คำแบบสุภาพ ใช้คำสุภาพเรียบร้อย bek tu deh. Napok yo tok leh pakai ตรงไปตรงมา ni yo tok leh jugo. Kito ore panggil sebab apo? Sebab kito duk dale medan muzakarah. Bek tu medan muzakarah kito keno nok ใช้คำ gapo tu bek kito keno คิดส่วนรวม sikit deh. Ha, kalu itu yo tanyo สามีภรรยา ni น้ำละหมาดตกไหม jawab kato jatuh neh. Jatuh weh. Laki ngan bini ni jatuh neh, kalu gi tepuh. Nah, bini ado air semaye, tok laki tak ado air semaye. Yo gi tepuh duo ni jatuh. Tak kiro betepuh dengan sengajo atau betepuh sak ni dengan tak sengajo. Nah, ไม่ได้ตั้งใจ kito, atau misalnyo bini kito sak ni tu, yo jale. Bini kito tidok ado air semaye. Kito ado air semaye. Lepah tu bo kito jale-jale, pak tange kito yang gi tepuh, padahal kito, หัวใจ kito, ความรู้สึก kito tak ado nok tepuh kali. Tapi nyo gi tepuh jugo, jatuh air semaye. Tak kiro lah, supo lah. Lek bini pun supo, dio tepuh ngan bini, mako jatuh air semaye deh. ไม่มีข้อยกเว้น Itu adalah mazhab bagi Imam Syafi'i. Mazhab Imam Syafi'i yo akan jatuh. Yo ado satu mazhab lain, tak ingat Maliki apo. Mazhab Maliki ni, kalu kito tepuh ngan isteri kito, di dale keadae kito tidok ado keingine syahwah. Nah, dale keadae kito tepuh ngan bini kito, dale keadae kito tidok ado keingine syahwah, tak jatuh. Nah, napok doh tak atuh nah. Tu doh kalu. Itu mazhab Maliki dok royak nah. ถ้าเขาทะเลาะเรื่องเซเฮ ถ้าเขาทะเลาะเรื่องเซเฮ syirik dok. Sebab dio gi bomo kato satu samo lain buat sihir tu terimo. Yo gini yo. Yo asalnyo Iblih yo masuk dale kito, yo masuk apo? เป้าหมาย Iblih yo masuk, tapi kito syirik. Nah, yo wi napok sini, wi napok dio, tak wi napok Allah. Nah, เป้าหมาย Iblih ni, yo masuk dale bade kito, kenapo yo masuk dale kito? Yo wi kito syirik. Habih tu kito ore pubak ingat atau kito nok pubak penyakit. Tak napok di Iblih, buke Iblih. Sementinyo Allah. Tapi asbab mo kito panggil. Wi napok kato Tuhe, dio Tuhe tak izin yo nok wak tak leh. Apo doh? Iblih dio Tuhe tak izin yo nok wak tak leh. Habih tu keno jago sikit. Kade-kade kito pubak hatu, pak kito napok jadi hatu. Napok di hatu, ha, hatu ni, ni, ni. Terlupo kato Allah duk mengkontrol dio. Apo doh ni? Habih tu kito pubak pun keno jago molek. Takut bime, takut lopak gi kepado syirik kito. Kenapo? Duk napok di hatu, hinggo terlupo kepado Tuhe hok duk caro. Sapo dio? Allah. Nah, napok dio nu nah. Ha, baik, baik, baik. Ambo nok gi dale ช่อง ni sikit deh. Nah, ambo nok gi dale ช่อง di dale apo sikit deh. คนรุ่นใหม่ไม่ตกบาโบ คนรุ่นใหม่ไม่ตก Tak apolah nah. Hok demo mengaji gini ya. Hok demo mengaji, hok pasa tak jatuh tu hal demo. นั่นเรื่องของเขา Demo pasa ngaji, pasa tak jatuh, tu hal demo. Kito ไม่อยากยุ่ง Kito ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยว nge hal demo. Apo? Kito duk kiro hok kito ngaji, ใช่ไหม Kito duk kiro hok kito mengaji. Demo gi ngaji pasa mano tok seme asmaya pun lah gi lah, tu hal buwe demo. Kito ไม่อยากรู้เรื่อง Nah, ambo ni ไม่ค่อยจะอยากรู้เรื่อง mano hok demo. Sebab apo? Sebab ambo pikir doh, lain pado hok ambo ni, lain pado hok kito duk pege ni ของปลอม Kito pikir kato มันของปลอม Nah, padahal kito ได้ของแท้ Nah, kito buleh hok ของแท้ duk kito. Demo duk gi mai kano lah gi lah ของปลอม เอาไปเลย ไม่สน Nah, kito ไม่เคยคิด apo, tak ado pikir kato hargo doh lah. Demo nok mai pasa tu. Ado setengoh tolok tigo tak jatuh. Ha, tu lah ของใหม่ lah. สำหรับ kito tolok tigo jatuh baik. Ha, tu hok kito. Hok demo kato tolok tak jatuh, tu hal buwe demo, ambo tak ngaji kat tu, kito ไม่ได้เรียนแบบนั้น Apo doh nah? Kito duk royak hok kito belajar. Allah, hok ni penamo pulok doh ที่ดิน babo ที่ดิน แม่พ่อบอกด้วยปากให้อีกคน Dio katonyo tanoh. Ibu bapoknyo royak nok wi sore lagi แต่หนังสือที่ดินพ่อแม่ให้คนอื่น ที่ดินแปลงเดียวกันสรุปใครได้บ้าง ใครได้ ว่าพี่น้องกัน Nah, muluk royak kato nok wi kepado ore namo Zaid, Zaid nge Umar, kito maso nah, Zaid nge Umar adik kakok. Dale muluk tu, di muluk tu yo royak kato, hei, tanoh tu keno wi ke Zaid. Tapi gi tengok di dale หนังสือที่ดินพ่อแม่ให้คนอื่น แต่หนังสือที่ดินพ่อแม่ kalu gi tengok dale surat, yo wi kepado Umar. Nok tanyonyo nah, ที่ดินแปลงเดียวกันสรุปใครได้ บาโบพี่น้องกัน Kalu itu sapo dio nok buleh weh? Jawab katonyo, hok wi nge muluk keno ado saksi. Hok wi denge muluk keno ado saksi. Kalu tue royak, aku dengar ayoh kato di ku, tak sudoh. Yo keno ado saksi. Keno ado saksi. Kalu saksi tak ado, tak soh. Walaupun yo mengaku, walaupun ibu bapok kato sungguh, tanoh ni aku wi ke mu. Tapi saksi tak ado. Yo sore dio, yo duk royak tadi. Nah, tapi kalu denge surat ni tak keno saksi doh. Sebab apo? Diri surat tu yo jadi saksi siap mai belako doh. Pah tu nok kok mano kalu jadi gini, nok kok mano ni? Jawab mudoh-mudoh tanoh so tu bagi. Mu lek tu, ku lek ni. Pakat bagi buleh sikit-sikit sore. Nok mau jadi baloh keno. Nah, pado nah, เราคนหนึ่งที่เคยโดนเขานะ นะ เดือน gapo ni, เดือน Rajab poso ni 1 เดือน เดือน Rajab, เดือน Rajab poso ni 1 เดือน buleh, buleh nah. Bule Rajab buleh ke dok, kito nok poso sebule sekaligus buleh. Takdok gapo neh. Napok dok? Takdok gapo, buleh kito nok poso sebule pun takdok gapo. Napok dok? Takdok gapo neh. Buleh neh. Nah, tu. ซะกาตข้าว ซะกาตของข้าวสารคนทำนาต้องมีซะกาตไหม Yo, keno ado zakat. Walaupun kito wak padi sendiri pun keno ado zakat deh. Tapi tak ingat zakat yo macam mano deh. บททดสอบของอัลลอฮ์ เราก็เคยโดนนะ Alhamdulillah nah. Baik, baik, baik. Ha, kito gi dale sikik nah. Kalu, kalu, kalu. Kito tengok sikik nah. Selamo apo nah? แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง dok tengok soale demo sikik deh. Kasta, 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 yang ado, yang ado deh. Selamo apo ขอถามหน่อยค่ะ ก่อนหน้านี้ ขาดละหมาดนะ Selamo apo nah? ขอถาม ก่อนหน้านี้ ขาดละหมาด Dulu biaso tingga semaye. Lepah tu, แล้วคิดว่า กอดอละหมาดยังไม่หมด เราสามารถละหมาดสุนัตได้ไหม Buleh. Neh. Dio wak kato buleh neh. Sungguh pun kito qada tak dok habih, mako buleh ke dok kito nok semaye sunat? Deh, nok jawab kito so, nok jawab reti so deh. Sebut kato qada. Kalu kito tak semaye sunat pun deh, kito tak qada, yo bedoso jugo. Bedoso kerano kito ado qada. Buke bedoso di semaye sunat tu. Yo bedoso di kito tak qada. Deh, kito tak qada so, tido pun dok bedoso. Make pun dok bedoso. Buke kato semaye. Napo? Dok wak gapo pun dok bedoso. Mugo kito tak qada. Mugo kito ado hute ke. Mako sambil ni kito buleh ke dok? Nah, ขอถามก่อนนี่ ขาดละหมาด แล้วคิดว่าเรากอดอละหมาด Buleh. Nah, mako kito ambik duo. Kito maye qada ratik, luwe-luwe kito qada ratik. Luwe-luwe kito maye sunat ratik. Wi ado eh. Ha, balik male nok tido kito qada, tengoh hari kito maye sunat. Tak dok gapo tu. Hok tokse nyo wak sunat semato sapa qada tu dok. Napo doh nah? Masuk waroh. Nah. Apo ni? หมายถึง ละหมาดสุนัต ฮายะ และอื่นๆ ได้ไหม Buleh nah, buleh. ขอบคุณค่ะ Yo nah. Ha, baik. Ha, kito พักดูแป๊บหนึ่งนะ Gapo ni, jua bako duit nah, apo ni, gapo jua bako, entah tahulah. เอาเป็นอีกแล้ว ทำไงดี Gapo? Nah, gapo? Gapo เป็นอีกแล้ว gapo? เป็นอีกแล้ว gapo? Nah. Apo ni, jua bagi duit. Ha, nah. Ha, jua bagi duit sene gini yo, tanoh kito jua tu bagi duit. Baru 100,000, 50,000 sore, sene sikik nah. Apa เป็นอีกแล้ว ทำไงดี gapo? Nah, baik, baik, baik. Ambo nok mitok พัก ustaz eh. Sayo nok mitok berehat lu dale 30 saat deh. Sayo nok mitok berehat buleh 30 saat deh. Buko utuk puak kito wi โอน sikik deh. Buko utuk puak kito wi ado maso utuk buleh โอน deh sikik sebanyok puak kito lah. Yang mano beraso nok saham, yang mano beraso nok kongsi deh di dale live kito setiap male neh, yang tak keno wi banyok neh, atah kekuasae kito di atah qada kito yang mano kito nok bagi neh, 174 861 6890. Kito menjadikan amalan istiqamah bagi kito. Walaupun tak banyok, walaupun duo kok, walaupun limo kok, walaupun tigo kok sekalipun, untuk menjadikan amalan istiqamah bagi kito. Baik, ambo buko start lah, wi puak kito nah, yang mano dale, untuk puak kito wak saham, kongsi sikik-sikik sore nah, ambo mitok berehat, buleh 30 saat nah. Benta lagi ambo nok masuk tengok sekali lagi, kalu ado คำถาม, kito akan jawab. Kalu tidok ado คำถาม, kito akan doa nah. Mitok berehat dulu start. Ha, เริ่ม nah, puak kito buleh เริ่ม nah, yang mano nok saham nok kongsi buleh nah. الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. Ado dok nah? Ado leh, ขอบคุณ nah, yo, tapi nah, tengok soal leh nah, kalu tak ado, ado gapo satu doh. Jadi, bahagie huje ni kito keno beringat sikit doh, bunyi kato, sebalik กรมอุตุ doh, kito gi kepado กรมอุตุ sikit doh. Jadi กรมอุตุ ni katonyo nok huje deh, จังหวัด deh, nok huje deh วันที่ 25, 26, 27, 28. Hari ni วันที่ berapo? Hari ni วันที่ 26. Ado lagi 2 hari deh. Jadi tengok berito lah, tengok dale berito ni. Nah, tengok dale berito, huje nok kuak lah, esok sehari lagi deh. วันนี้ 26, 27, 28, 27 ngan 28. Jadi esok denge luso ni, tengok พยากรณ์อากาศ tu, huje tu nok lebak lagi. Nah, tengok di พยากรณ์อากาศ tu, huje tu nok lebak lagi deh. 27, 28. Habih tu ช่วง ni, dale 27, dale 28 ni, cubo buleh kito เว้นวรรค sikit deh, kalu kito nok gi mano. Kito nok gi jale, kito nok gi gapo, kok mano gapo tu kito keno jago-jago sikit. Cubo buleh kito เลี่ยง. Nok molek kito เลี่ยง tu molek sikit ni, kito latih gi เว้นวรรคปีใหม่ lah kito kato yo nah. Babo ละหมาด subuh mai อ่านกุนุต ได้ไหม Buleh, buleh nah, cumo ke kure pahalo deh, kure pahalo. Sebab mazhab Imam kito Syafi'i, diri baco kunut tu panggil gapo tu? Ore panggil sunat ab'ad. Diri baco kunut tu sunat ab'ad. Pah kalu tok leh baco, kalu tok semalah baco betul-betul, membawa pado kekurange pahalo semaye kito. Jadi pahalo semaye kito saat ni tu kure, nah. Ha, baco, ha, Allah. Dio tak nok pakai maso banyok. Kalu baco kunut sapa seje tu kehinggo. Keno mu tak baco kunut lo, tak nok baco seje. Allah, nah baco, ha, nah. Apo dok? Kali gi deh. Oyak berito sikit pado puak kito กรมอุตุ. กรมอุตุ yo kato gano, yo katonyo ประมาณ วันที่ 20, yo เริ่ม วันที่ 25, 26. Lo ni วันนี้ 26 deh. Esok 27. Esok pun nok kuak lagi. Huje esok. Tengok บรรยากาศ nok kuak lagi. Pah tu ถึง วันที่ 28 deh. Habih tu walau bagaimanopun, harape kepado puak kito tulung-tulung jago sikit nah, tulung-tulung beringat sikit lah. Apo kok mano deh, beringat-ingat nah. Ha, nah. Yo wak sini yo kato 7 จังหวัด ภาคใต้ จะมีฝนตกหนัก ถึงหนักมาก Apo tango tu? จะมีฝนตกหนัก ถึงหนักมาก Ambik di สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พัทลุง สุราษฎร์ธานี Pah tu นครศรีธรรมราช. Ha, puak kito beringat-beringat sikit deh, ye duk kok mano gapo keno jago sikit nah. Oleh kerano sekare duk hadak gi kok huje sikit dale sehari duo ni yo lah. Baik nah. Male ni ambo raso cukup denge maso deh, cukup denge maso. Terimo kasih kepado puak kito ye mano masuk mari pado male ni, semogo Allah Taala bagi sihat wal afiat. Pah tu hok mano takdok share, mitok tulung share deh puak kito. Ye mano takdok share lagi, mitok tulung share. Ye mano takdok กด like, mitok tulung กด like deh. Ambo ambik maso kemudian dulu pado male ni. Akhiri denge lafaz ye mulio. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آمنا بما أنزلت وآمنا بالرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب العافية وأبواب النعمة وأبواب الرحمة وأبواب البركة وأبواب الصحة. وأبواب القوة، وأبواب المحبة، وأبواب المودة، وأبواب العلم، وأبواب الرزق، وأبواب المغفرة، وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.